Atau patilo Samoa Entertainment TV fa ingon nei foi mai asa lue o se mai fa fonga ia tamua o le nei foi ia foi. O tulanga fa le tono le tau o fa atua ia foi ngadwe ngole o fa le o fou. Le olo o fou si e ta fa ingata o le poloketi le 10 miliona ta lalo na tau. Na tali mai ai le fiongol komsino mtanga le ngole le au fa aulongo tino Filipo na o fsilingia ele le tio polenisia na mawole la to felo inga malvaenga o lo mata ituina le ngadwenga po supervisor male kon kalate o fawol fala onga male lo to amale onga leo o lo solo ngale leila val ngadwenga ewi ina fai si fatuai talu tulanga fale tono le tawiti munga o ye nei mai umala vale nei to sanga o fa solo ngadwenga ai pe o tia apelilo le to sanga fo o mai a o le Shanghai Huajian le vaenga ya na le ata male insinia o lo vai atol ploketi mafausia ele Shanxi Construction Engineering Group Limited. O fala ongolo o fausia el fanuana ya il falpui tuai ta fa ingata mfatu pele malo saina mafsosan ya ile malo Samoa le tau e tu sole tasil miliona sela lima suluafe o le tau atoa pe amal suluono miliona ono sela lima suluafe. Ewi ina ile aini moli mau na mawane ile so suenga leo e so tanga ise mafua anga o le maliu o le pule o le TV tolu pe ta ele o tu ua ile polo inga alfa amsino o maliu lilo. O le maliu o le tama ita ipule o le TV tolu au te rope sa amino na ta ua komsino mtanga alwengo leo ele aise masalonga o se maliu na fa atupu e seisi ile umane o so suenga leo e atoa le vaya so o tu uo ia leo e va ili maile maotol tama ita ai ulululoa ai le aini moli mau na mawai. Ai le na vai so i se tulanga o se mau pe ono masalomia na se solinga tula fono fatino na ita fai a pe mai se mau no mau mai ko se evidence ko me mai se foul na no o pensa ya no mai ele tulanga pe na mau tanga so it's no longer homicide case ye tulanga na ona o le o nei le tulanga hape na o tulanga ai se tastaria pe tulanga le tatonga papitoa i kulasi sa ina ko mai tau na ia ta o foi o le o tali mai le fo mai fiti e tu samal tu sta sanga na tu ina tu e fia faia ta o tonga fa apitoa e le ngata mo o te ro ai o isi tino mal liu o lo il falma im to ma o se asolva yeso fo e tau no o mai i Samoa. O lo iai fo isi maliu lilo il fale maliu al tupuatam se me o le imototua. Sa nor kom sina o le vai so fo e tau no mai ai fo mai whapitoa. E whaia so enga i loa tonu ai le mafu anga o nā maliu lilo e au fiai matamai tai e to lua maisi. E lua tau sanga ma le sutasi masina al whasalang whafal pui o le li o flaniko seu manu. Watu atu iai e le fionga al whamsino o le whamsino nga mawalunga justice tuatanga loa. Ina ua whaamao ni ona mo liango le abitava le whatamala wafua le maliu. E lua mo liango le abitava le whatamala wafua i le manuanga e sifulua maasina i le mo lianga lo na whasalanga. Nā taimi e tuli whatasi ava ese eise taimi na tau fia i lalo o le vainga leo. Ma ua le toianga va ai fo ia le ali i e umia se le Sene abitava le mo le whatau sanga. O le whaalavelave tau tāwale le ntupu le sefulo mati lua o lua tasi. Sa whai e le inunga a le to lua lea na manunu a Malaysi ua maliu i le whale o tiunia pope i le awauli. Ai tau nua atu lo whala niko malana pa anga o lote a vel whaata o le tama ua maliu. Malato woa i le whale o le ua maliu. Ma whaata watu le pusa taula strong la poa. I le awala ma le whangu maso vodka. Tau nuu le whale o le ua maliu. Ma whai e le papa kiu ma toi wha awa wai le inunga i ina. Uma le inunga ma toi fo i tai lato uma ia. Ai oso tuai male tama ua maliu peitai, na oso i tua le ta'avale, male awala ma afiai le ua maliu. O le tama na maliu ia Tomasone ama soesa po kele kolio, e ainga Malaysi to olua na i le ta'avale, o lote ma pope junior. E tolu tangata na afia il whalavlawa tau ta'avale lea, o le na maliu o Tomasone ama soesa e whali matusanga, Januari o Yeremia e fase fulu, ma pope junior so sa lua lima e to lua na manunu atinga ina. I whamaumaunga ale foma ina tiutel falma i leo moenga Dr. Sebastian Paulo. O le na maliu taunu atu lava o le manava o ngaonga a fianga o lo naulu. Malona tino ma mafua anga fo ina o le maliu i le va ainga al foma ai.
o isi na manua sa tonga fiti matoe manuia. E manatul fa amsinonga sa le tatau lava o na ave taavale le na avea le taavale le po. Ile umane o le inunga masa le tau foi o na i avea isi tangata ile fale le po lea. E fa apea lava le tangata o nae le a afia peitai o mau mawai soifua. O le Maliua tamasone o se avenga mamafa foi lea o le aamu ai le ave taavale lo naulanga atoa. E pe ona ta ua i wha mamonga a le wha amsino. Ta ua fo il wha amsinonga le tele o soifua mau. Ono le aveta avale ona na e le ngata o le aveta avale ona ai o le sawa o le aveta avale. Wha mamonga le fionga le wha amsino Justice Toa Tangaloa na fongaina le aso tolu o le masina nei. E au fiai le wha asalanga lua tausanga sutasi masina le fale pui o falaniko se umanu. E ono toe tu watu tu unga fautasi ile masina o me. Ina ia wha uma iai sa o le saminga o le ono sfultau sanga talon tutu o tasi o Samoa. O le tunga fautasi tu lula wa alum pao sa tu umol masina fau o mati i peitai. E o mai nei, e pe on sa norkom sina o le loe na o le tolu lava fautasi o le stalatu. Ma watu fo ilo lato mana onga, e fa tau nu pel tu unga, peita en sa no awa pa au se avatu le komiti au tu, mo sa lato fa ai unga, pe tu e fa amana ya tilia ile fa umanga o sa le ono sultau sanga ya me, pe fa awa upea. Lau tapi na ina atu komiti au tu ia toi tu ia tu lama le ai matu kom tanga ia le tamo mia kapteni o kotas e ape fa au le fai tu lama la na le atu komiti au tu e pula posifina na lo komiti le le fa mo na ia fa manga ole o mo skuta usanga ia ni O masalomia o le umina tu unga fautasi, ma o anea ili taimiul wha ama i misela, o mai ili taimiul wha ama i tele lo COVID-19 fluiva, ua sanga umia i lava le vā o le aini tu unga ili tai. Sao noa awapa au masalo o tele ina mana o mia foi, o na tue wha ale leia, fautasi o una iai. Samoa Entertainment TV, mata muan fai ungol nei vai asa toi fei loi fo ile vai asa fo le alo fo le tua ai fa asoi fo